móra chois, a súil, de láimh, chluais. Tá an fearr san leath-shúil slán mhóra. Tá an fearr san leath-shúil slán mhóra. Dan Seán leath-uair chluig leath-ghlúin. Dan Seán leath-uair chluig leath-ghlúin. De chuir an seanduine leath-chluas féin. De chuir an seanduine leath-chluas féin. Tá leath-laí briste sa trucail sin. Tá leath-laí briste sa trucail sin. De ghlaoigh mháthair leataoibh Sheán. De ghlaoigh mháthair leataoibh Sheán. Tá tithe móra sa bhaile mhór. Tá tithe móra sa bhaile mhór. Tá an banc idir oifigigh fuist agus an séipéal. Tá an banc idir oifigigh fuist agus an séipéal. D'imigh na buachaillí síos a tráid in éag na ghlaoigh agus hasídir ag doras an halla. D'imigh na buachaillí síos a tráid in éag na ghlaoigh agus hasídir ag doras an halla. Tá fingóga ardar an halla agus dhá ghuras mhóra. Tá fingóga ardar an halla agus dhá ghuras mhóra. Bhí an rincéirsúil nar a tháineadar. Bhí an rincéirsúil nar a tháineadar. Agus cheannidir ticéadaí ó ar a doris. Agus cheannidir ticéadaí ó ar a doris. Ní raibh sé de cheada géine dul isteach gan ticéad. Ní raibh sé de cheada géine dul isteach gan ticéad. De chnucha dul bhailiad ó chéanamh. De chnucha dul bhailiad ó chéanamh. De rithis as an seomra agus amach liom ar a sráid. De rithis as an seomra agus amach liom ar a sráid.
Chiúlís tríd mhaile mór agus timpeall locha sirgadín drochad. Chiúlís tríd mhaile mór agus timpeall locha sirgadín drochad. De bhí mo ghair lem chois. De bhí mo ghair lem chois. Hasís ag an rochad, agus bhí sa féchant ar na bracah san isce híos fúm. Hasís ag an rochad, agus bhí sa féchant ar na bracah san isce híos fúm. Ní chuas trasna na haun an éair. Ní chuas trasna na haun an éair. Chasas ar naist rééis tamil. Chasas ar naist rééis tamil. Nuair a bhí sa siúil bhaile trasna na barcanna, nuair a bhí sa siúil bhaile trasna na barcanna, de léim chunín amachas Paul, de léim chunín amachas Paul, agus de chuig an gair na dhéag, agus de chuig an gair na dhéag, ach níor haine sé suas leis. Ach níor haine sé suas leis. Now, about sentence 6, you'll have noticed that the words leath-ghlúin were pronounced as one word, éine. This is very common, but sometimes the two words are pronounced separately, as we'll hear in a later exercise. Ní raibh sé de cheadig éine dul isteach gan ticéad. Ní raibh sé de cheadig éine dul isteach gan ticéad.